Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou kei na gone yalewa, ni bula vinaka ragone, ni sa kidavaki ena wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh. Breakfast crackers. Kei na igunugunu ni benisini ni Pacific Energy, we are who you are. Bula vinaka, taci. Bula vinaka, bula vinaka tua. Nuita, sa tubu tale ula. Vosa tale. Bula vinaka, keitou na vakabula tu vei kemuni kece sara, na wekada ni veitokoni voli mai na yakavi nikua. Levu na marautaka tu na siga edai. Right. Baleta ni sa vuke lulu, sa veimama na macawa. Da vaqori na gone, yadra ga moce, yadra ga moce, sa Vakaraubuka tale. Right. Toso totolo sara tiko leqa ni kaloko, toso totolo na gauna. Sa siro tale ga na yabaki, so sa tekivu me vovotu mai na ituvatuva mai na itekivu ni yabaki. Io. Da vavatu tani qo. Rairai o sa vanamata tu yani kina na nomu vakamau beka. Right. Se na nomu soqo. O vakamau iko. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Io. Ena yakavi ni. O rogoca tiko na nona sa na vakamau. Au sa vakamau, o rawa ni vakamau vakavitu. E cava e talatala? Ko na vosa ya, sa tarogi o dua na turaga sa gole sara na talanoa. Sa, ia, awa. Au na qai talanoataka tale vei keda na italanoa. Kena ibalebale, iko dau mai lasutaki keimami kina na italanoa. Mo vosota vakavica na wekamu, e? Io. Vosota vakavica na wekamu. Sega, na mo tukuna na vitu, e? Io. Io, me vaka-77. Au sa kere kei Demesi mo vakamau vaka-77. 77 me drakusi. Ia. Io. Vakabula vei ira na noda era veitokani voli mai vanua tani. Right. Dou bula vinaka vei ira na weka ni station. Na Viti FM 92.2 FM. Right. Ena nodra dau sema tiko mai. Sega wale ga ena live Facebook page. Dou vinaka sara. Ena radio tale ga 92.2 FM. Right. 92.6 FM. 6 FM e Rakiraki. Vei tale. 92.4 FM vei kemuni mai Serua. Coral Coast, vata tale ga kina mai Beqa, Yanuca. Right. 92 FM mai kemuni mai Savusavu. Vata tale ga kina na 92.2 FM mai Nadi. Sa vagolea na vakanuinui vinaka ena yakavi nikua. Loma ni lori, taxi, na minibus, ni golegole lesu tale tu ki vale, ni suka tu na cakacaka. Io. Ena yakavi edai sa vagolea na vakabula. Na nikua, sa siga cava nikua? Vukelulu, 27. Siga Vukelulu, vakabauta levu vei keda. Na gauna qo, i liu e yabaki vica sa oti. Io. Eda dau rogoca tu ga o keda dau duidui veisaumi kei ira na wekada veisaumi ena matanitu. Right. Ia, dua na gauna tekivu ni yabaki qo sa raica ni o keda eda sa veisaumi vata, e? Right. Sa veisaumi vata sara tu ga ena macawa ni veisaumi. Ena macawa qo? Macawa mai qo. Oi, lala. Ia, e sa vaya? Ia, e sa vaya. I liu eda dau vaqo, oi, qori na macawa lala. Ia. E macawa lala vei iratou na matanitu, macawa tawa vei keda na veikabani. So era vei keda na veisaumi vakamacawa rua. Right. Fortnight. Ia. Gauna qo, ni o na qai raica na veitosoyaki, na gauna ni veisaumi, meda veisaumi vata. Ia. O raica na tamata tasa sara ga na oso. Loma i tauni, right, na volivoli, da raici ira na lewe marau na kena vale, ni ra lako yani, ni ra lako mai. Iko sa lako tiko na kena marau vaya? O yau na tauni e noqu. Oi. Pasi cake, pasi sobu. No, iko na niu, qiqi. A cava? Io, dua na ka vinaka tu qo, tamai Avu, ni keirau veiqaravi vata toka vakalekaleka qo. Ni veisaumi ga na veimacawa. Io. O cei? Iko. Sa. E cava e tolu tu se va noqu vale ni kuro? O keda qo da veisaumi ga na gauna ni veisaumi, o taciqu qo. Io. Turaga tau e veisaumi ga na veimacawa. Qo sa baci oti qo, sega ni macala vei na vanua keirau na lai qarauna kina na bogi nikua. Ia, keirau o na sureti tu me qalo, mo lai qaravi iko dua ga. Io. O yau livi tiko, au cava qori, au cegu tiko. Livi na cava? Au cegu tiko na grog. Oi. Dua tiko na oga mai vale. Oi, sa dina. Nanuma meu sa vakatatabu tu mada na qai tara tiko na vula mai qo. Oi, okay. 20 ni siga ni vula mai qo. Nanamaki tiko na Dredre Ga Mo Cegu, nanamaki tiko. Tara kina. Io. Vakavuvale. E sa na qai kaumi kina i ke dua na tanoa. Mo sa na qai mai vagunuvi kina vakaturaga. E cava na nomu mai tiko mai vale, sega ni mai tekivu na Dredre Ga Mo Cegu na tabu. Qo na ka ni vuvale. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka ni dai. Daru vakabula mada vei ira na pasidia ni JM 229. O, e cava sa sobu? Sega, sa ra vodo tiko. Oi, okay. O Rokoniki. Vakabula tiko ena masini na sese, vinaka vakalevu sara na dau sema tu mai kei na kena dau digitaki toka na wasa ni gauna qo. Tewaka Tours mai Nadi. Donu. Vanua Transfers and Tours. Vei Urex Tuidama. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi bogi nikua. Daru na vakabula tale tu ga na basi, na last bus ni Lomaivuna. Right. Vei draiva, vei turaga tau Emosi. Kei ira na lewe ni pasidia ra gole cake tu qori ena yasana vakaturaga o Naitasiri. Naitasiri. Right. Au vaka sara ga meu sarava tu ni sa pasi cake tu na basi qo. Io. Rairai tu beka na gauna qo na yasa vakatamavua se yasayasa vaka, io. Io. Na vanua vaya. Eratou sema tu mai kina traffic tu na gauna qo. Donu vinaka sara. Vinaka tu vei kemuni na vu ni veiqaravi. Right. Ena yakavi nikua. Na basi ni Intercity, e gole sobu tiko yani na Kings Road. Vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na kena pasidia kei na kena draiva. Vakabula tale tiko yani vei kemuni kece sara na dau digitaka toka mai na wasa ni gauna qo. Me itokani ena vuku ni veivakaleleci ena bogi nikua. Au raici iko tiko, dua na ka baci tiko lomamu. Sega, a cavu tiko lomamu. E cava na yaqona sivia? Sega, au nanuma tiko de baci dua na ka baci oro tiko loma. Ia, na qai dua na, cava daru sa. Awa, na sega mai na qai mai qo. Io. Daru na qai vakabula mada vei iratou na wekadaru mai Lau. Io. Daru na qai lagata kina dua na sere me baleti iratou mai Lau. Donu, qai namaka dua na vakalekaleka qo. Vinaka vakalevu sara, Bakers Fresh Breakfast Crackers. Kei na igunugunu ni benisini nei Pacific Energy, we are who you are. Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Qo na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers kei na igunugunu ni benisini ni Pacific Energy, we are who you are. Vakabula tu yani ena yasana vakaturaga o Lau. Malo bula. Malo bula vei kemuni na turaga, marama to, ni veitokani voli mai. Ena loma ni koro vakaturaga o Lomaloma mai Vanuabalavu. Io, mai Sawana. Mai Sawana, mai Sawana. Mai Sawana, Vanuabalavu, e ciri koto yani vakayawa. Kira wai ena kena itovo ni lasa. Au sika lutu ena dodomo ni uti loma tu na kena baca. Noqu nanuma meu sa ini mate kina ke rawa. Oi, au e, au vakaloloma, noqu dodomo kece sa voca, lutu dromu koto ena tava ka lomaloma. Ka saraki lesu ki na tewa, ni na matavu mai Vaturova. O ni na ulu au masuti iko ga mo bau ciqoma. A dina ulu au masuti iko ga mo bau ciqoma. Au kania, au kania, au kania. Au kania tu e veisiga. Tukana na wailei ni matamu, i Sawana, meu bau vakanananu. Kedaru a se kua lani sota na domo cala au vakayacora. Noqu tagane na toqu kece o mai Voroka. Sega, nomu tukuna mai, au kania, au kania, nanuma de sa dua na ka sa yaco vei iko mai. Io. Mo sa tukuna yani vei iko, kania, kania, kania. Kania, kania, kania. Ia, malo bula, io, loma ni koro vakaturaga o Sawana mai Vanuabalavu. Vei kemuni mai na yatu Lau, vinaka vakalevu sara na dau digitaka toka mai na Dredre Ga Mo Cegu. Au na via vakabula tale ga ena yanuyanu ko Lakeba. Levu era dau sema tiko mai kina ena veigauna taucoko sara. Vakabibi na Dredre Ga Mo Cegu, na vuvale na Veretaki. Ia, au vakabula tiko yani vei kemudou. Vakabula tale ga loma ni koro vakaturaga o Yadrana mai Lakeba. Vinaka vakalevu sara na dau digitaka toka na Dredre Ga Mo Cegu. Ei, o ni o cavuta qori vakabula tu vei iratou na nodatou tovata. Io. Au vakabula tale tu ga vei turaga toka na ni talanoa, dua na siga mai talanoataka toka vei au na siga, au nanuma meu talanoataka tu na Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi nikua vei, Cei? O Tovata, kei keitou mai veiqaravi vata. Io, Tovata ga. Io. O Tom Osborne. O Tom Osborne. Right. Io. Qo ni na italanoa tu na koya. Io. Dua na siga tu kina dua na dauvakasasa. Ia, ra vakayacani tu na koli qo, e lima nona koli. Sa dina? E lima nona koli. Era sega ni vakayacani me vaka ra Tiger. Io. Se Black, right, se Brown. Se na yacayaca era dau kacivi kina na koli. O koya, e vakayacani nona lima na koli qo, e vakayacani na siga. Sa dina? Monday, Tuesday. Tuesday, yeah, Wednesday, yeah, Thursday kei Friday. Right, right, right. Sa mai nanuma o koya me sa ratou gole mai Monday. Vakasasa. Monday. Era na koli qo era dui kila na yacadra. Oi. Era na dui kila na yacadra, sa mai nanuma me ratou lai vakasasa, ratou sa pasi cake. Monday, Monday, Monday. Monday, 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 Monday. Eratou sa tasere, ratou kena vo, bau kina o Monday, curu tale tu ga i loma. Monday, vaka me qai koli vucesa tu, e. Ia, ka vaka me koli ni vale, dau levu na gauna e muri kena itaukei tu. O ratou na kena vo, ratou tasere. Rai sara ga vaqo, cabe mai sa rogoca na kodro, na yacana na vilo, e. Sa rogoca na kodro ira. Au, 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 sa kila o koya, tao. O cei sa kodro? Friday. Me kodro ga o ratou na koli. Oi, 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 oi. Io, o Monday vakamuri kena itaukei tu ga. Koya lava ga. Vakamurimuri kena itaukei tu ga. Rai sara ga vaqo dua na bati ni cagi ya, dua na vunigasau levu tu kina. Na gauna sara ga me yaco yani kina i delana. Liwa mai dua na bati ni cagi ya, qai ceva. Ceva na vunigasau. Ui. Ceva na vunigasau qo, tu mai loma na tama yalialia qo. Dua na vuaka levu. Kaloa. Katagani. Katagani. A rai vaqo na batina, vuso toka na gusuna. Sa dina. O ratou na kuli cawiri na lutulutu ira, sa boi katakata. A vaqo sara o kena taukei. Madi, madi. Madi, madi. Sa dusi. Sa dusia sara vaqo na. Sa dusia na vuaka. Sa dusi. Madi, madi. A rai vaqo ko sa rai ni vaqo sa raici. A raica na vuaka. Weliweli ga o Madi, sega tu ni bau raica. Vaka me. Madi, davo tale ra, yavana e cake qai viqiqi. E cava na vakacalami siga. Pai sobu mai o tia na siga ya sa mai nanuma o Apaisi ko na vuaka bula. Eratou sa veikau mai vale, kacivi ratou mai, eratou sa yaco i vale. Yaco mai vale. Sega na kana. Sega na kana, sa tuburi kena itaukei tale ga na rarawa. Ui. Nikua nil by mouth. Ui. Mai Monday nil by mouth. A lako kacivi ratou mai. Io, io. Monday, Tuesday, Friday. Na gauna sa yaco kina vaqo. Sa kau mai na kakana, io, iratou. Eratou kila vinaka na vosa. Monday, kena ibalebale o Monday na kacivi. Sega ni vaka so na koli. Io. Ni o kacivi vaqo. Kecekece, on mai. Io, io, io. O ratou qo, ni o kacivi ga na yacamu na qai toso mai. Era sa bau koli era vakarorogo vinaka, era kila vinaka na nodra vakavulici. Era vakavulici. Sa lesu mai, sa ratou mai biu na dal, sa biu vaqo me ratou sa kana. A kacivi sara mai. Oti a rai vaqo kena itaukei. Taukei ni koli sa rai vaqo. A raici ratou. Biu ga vaqo na kakana, sa ratou namaka me ratou na kacivi. Sa kaci sara mai ka kena itaukei. Oti ga kaci vaqo. Saturday, Sunday. Io. Sa ratou veiraici na Kalou, o na koli. Sa tini lomalagi na veitalanoa qo. Io. Ratou sa rai na koli. Io, io. Ratou sa rai vaqo na koli. Io. Ratou sa veiraici. Io. O cei qo? Sega ni dua Saturday. Sega ni dua vei keda tu e yacana Saturday se Sunday. Io. Ratou veitalanoa, vuki ga mai koya e dua koya e vuku toka. Vuki vaqo vei Monday. Io. Monday, na nomu leqa. Qo na weekend out. Vakanuinui vinaka tale mo ni qaravi tale, cava sa kacivi o Saturday? A kacivi vaqo Saturday o Sunday. Io. A kila ratou sega ni dua vei ratou, kena ibalebale qo weekend out. Kalougata na vuni veisemati ena yakavi vinaka nikua. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni Bakers Fresh. Breakfast crackers. Kei na igunugunu ni benisini ni Pacific Energy. We are who you are. Ia vinaka vakalevu sara na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers kei na igunugunu ni benisini nei Pacific Energy. We are who you are. Ena bogi ni veiqaravi nikua. Na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nidai, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena bogi vinaka nikua. Dua na turaga ni Vanua Levu. Rau gole vata kei na luvena. Rau gole i tauni mai Labasa. Isa. Rau lai volivoli. Sa dua matau tu ga vei ira na qai Labasa. Io, vei keimami? Io, sa, io, mai Vanua Levu, e? Dua sara na gauna rau gole mai Suva, gone ni sereki. Rau veikau mai, bau tale tiko ga kina so na weka ni vuvale ratou tiko i Suva. Ratou mani gole qori na Suva City, na tauni levu qo, na city levu o Suva. Io. Sa mani voli sara vei ratou. Qo na city levu o Suva, sega ni mai Northland City. Io, e neitou tale tiko ga. Io, okay, right. Butuka. Mai, mai, mai. Io, sa mani qai ratou lai voli vei ira na kakana, io, na fish and chips, na chicken and chips. Oti a qai ra vakaloloma vinaka. Isa. Vakaloloma vinaka, voli na juice. A mani tukuni, kemudou gunu cava? A ratou tukuni, keitou gunu ice cream, cone ice cream, okay. Qai voli sara vei ratou na ice cream lelevu, ko na Cup Joy. Io. Ko na ka lelevu sara ga. Ko na ka vabilo. Bau. A ratou gunu sa, qo suka na pak. Io. Gunu, gunu tu ratou, gunu, gunu, gunu. Ko na cauravou ni Vanua Levu qo. Kena oti vinaka sara ga na nona gunu na ice cream, na Cup Joy. Io. Sa qai kauta lesu tale o koya va na sigi. Sa vata vakavinaka sara ga o koya na cone. Qai kauta lesu tale vei kea vei iratou na taukei ni sitoa. Qai tukuna o koya vua na taukei ni sitoa, vinaka vakalevu sara na ice cream. Io, na tiko bulabula. Na reuse kei na recycle ya. Vinaka vakalevu sara na ice cream. Vinaka vakalevu na bilo. Au vaqo, e sega ni mai bilo, na ka qori e laukana vata. Sega, io, au mada ga kevaka e donu tiko o koya. Io. Vagataka ya me solia lesu tale vei kemudou, mo dou vagataka tiko me yacova ni dada. Io, sa bale sa. Sega, tukuna na duidui ni vanua da qai mai kina vata na malumalumu. E sega vei keitou mai Labasa na ice cream. Vata na malumalumu ni noda qavovo. Ko ni mai vakamuria tiko na italanoa. Ia, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara, vakabula tu yani vei kemuni mai Labasa. Rogoca vei kemuni na gone mai Vanua Levu, vei kemuni na vakarau tiko na sereki, na sereki ni vuli, sa da nanamaki tiko kina. Nanuma na ice cream o koya e laukana vata na cone. Donu vinaka, ia, ni tau tiko ga qo na italanoa ni ice cream, nanuma sara rua na marama ni Tailevu. O, sa baci lako na ka qo. Na italanoa dina. Rau sa mai nanuma rau me rau sa gade mai, qai donumaka na italanoa qo se i liu, e. A ratou gole mai na ilakolako me mai caka na basa ena koro turaga levu i Suva. Io. A ratou tu mai Korovou, tukuna o koya, sega ni taucoko na ilakolako ni volivolitaki qo. Io. Baleta dua na tamani leqa levu qo. O iko dina tiko. Lailai, na italanoa dina qo me cava? Io. Sa caka tu mai na kena veitalanoa, daru lai basa i Suva, baleta qo i Korovou. E sega ni, e lailai na, baleta na ivola e levu. Kena ikarua ni sau vinaka, biu ga vaqo vuka. Sa rau mani gole mai na ilakolako. Qori na levu na niu. Sa lako mai na igolegole. Eratou sa mai volivolitaki sara tu i tauni. Sa donumaki na kena batabata. Na katakata ni siga. Katakata ni siga, batabata mai na mataka lailai, rau so mai vakamataka. Io, io, io. Io, koya. Sa donumaki mai na kena batabata. Katakata na siga. Io, io. Katakata na siga, ni siga. Io, io. Rau sa volivolitaki toka, sa mani vaqo sara o Buitima vei Buima, Buima. Kedaru me daru gunuva mada dua na ka batabata. Katakata sara ga na siga, sa vaqo sara o Buima. Iko ga mo lewa mai. A vaqo sara o Buima, sega. Wai? Sega, na wai qori daru sa gunuva tu ga mai Northland. Na vuli ki teni, qori tu ga mai Korovou. Io, mada me veisau mada. Se bera kena ikarua. Io. Vakacava daru gunu juice. Sega na juice, mataqali draki qo e rau veiganeni vata kei na draki qo, rawa ni daru tauvimate. Baleta ni katakata tu na siga, daru qai gunuva tu na juice. Vakacava me veisau mada. Se bera, oh, ice cream. A se bera o Buitima, donu vinaka. E bera sara o Buitima, donu vinaka. Veibasai na vanua rau volivolitaki tu kina. Tu kina dua na wekadatou, nodatou vasu. Io. O Mister Pratap. Oi. A rai sara vaqo. Bai ni Vanua Levu. A lako sara vei Mister Pratap. Mister Pratap. Can ice cream? Ice cream. A sa qai vinakata mai o Mister Pratap. Io. Me vosa tu ga mai vavalagi. Vosa tu mai o Mister Pratap, sa bera sara tu mai o Mister Pratap. Ei, you want a cone? Taro tiko mai o koya. You want a cone, na ice cream se na tab? Io. E ko vinakata na cone se na tab? Oti ya o koya sega tale qai vinakata, qai gauna qo na ice cream ga. Sokalagi, e se bera sara i taucoko. A qai vaqo sara o koya ice cream. Sa vinakata, you want a tab or a cone? Sa o koya mai muri. Raica toka na nodrau yaya ni basa. Vakatotolo, cava tale tukuna tiko ka qori? Vakatotolo ga mai, au sa via gunu, au karama. Katakata. Buitima! Vakatotolo! Au sa via gunu. A se bera o koya. Ice cream. Excuse me, you want a tab or a cone? A taro sara tiko mai o koya tiko ena vanua ni basa. Na cava vinakata tiko, sega, e taro tiko mai o koya, daru gunu na tabu se daru gunu na vokete. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi ena bogi vinaka nikua. Ia, na tabu vata kei na vokete, ia, kevaka me vakanuinui. Northland ga sara. Ia na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh. Breakfast crackers. Kei na igunugunu ni benisini ni Pacific Energy. We are who you are. Ia vinaka vakalevu sara ena wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Ena vakadromusiga na yakavi vinaka nikua. Na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh, Breakfast Crackers, kei na igunugunu ni benisini nei Pacific Energy. We are who you are. E, bula vinaka tale ga na noda ni veitokoni voli mai na yakavi nikua. So, io, ena gauna qo ra veiraiyaki tu. Io. Rairai gole beka tu na, ena dua na vanua se bera tu beka mai na cakacaka. Eda veitataunaki ena mataka lailai. Qai vasaqara toka na ivakayakavi. Io. Ia se lesu tu mai qo na batabata tari, e lai vausa na sini. Tukuni vei ta, tukuni vei ta na me suka mai na yakavi me saga na dal. Ni suka yani qo na 7 na kaloko me yaco yani vale. Io. Se bera mada ga ni toni na dal. Io, se tea baleta na batabata. Io. Qai nanuma. Io. Ke o sa kila, o sa sotava na leqa qo vakamacalataka tiko tamai Faustina. Io. Qai nanuma na bisikete qo na Bakers Fresh. Breakfast crackers. Io. O rau coqa vinaka sara ga vata kei na dal, ko se bera ni tonia. Io. Vakanuinui vinaka tale yani na yakavi. Guruguruta. Au rogoca tiko nomu talanoataki rau tiko na marama mai na koro, mai Tailevu na vuku ni gunu ice cream. Oi, mai na koro ya? Iko tukuna tiko ni marama, e, sini mada, o jina tiko. Mai Northland, Korovou, Tailevu. Right, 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 right. Rua na turaga ni Vanua Levu, rau vakawati sobu tiko qori, na Bukavesi. Io. Ai, na yasana vakaturaga na Mosi. Rau sa balavu tu i kea, rau susu ga i kea, rau sucu ga i kea, na vosa vaka-Namosi sa matata tu. Oh, set. Na vosa vaka-Vanua Levu sa yali. Io. Rau tiko i kea, rau sa qai nodrau cakacaka tiko, rau sega soti sara ni rau vuli vinaka. Io. Me vaka ni rau ulu malumalumu tiko vale rau noqu turaga tau qo. Isa boy. Rau sa qai nodrau cakacaka tiko rau na cina qari. Oh. Io. Cina qari rau na. Awa, au taro mada, o lai kila tu me vakacava ni talo qori mai na Bukavesi? Na noqu yasayasa ya? Oi, okay, donu. So. Kena ibalebale, iko via talanoataki keitou tiko mai Vanua Levu, ratou mai Kubulau, na vanua e vasu kina o ratou na gone. Sega. Au talanoataka tiko, io, baleta ni keitou veivolekati. Oi, okay, right. Rau sa qai nodrau dau cakacaka tiko rau na volitaki qari. Kila me dau tiko vaqo va na bus stop. Tiko vaqo na kena kau. Tamai, tinai Faustina. Rogoca qo sa talanoataki na qase tiko mai vale. Lili tu na qari. Io. Sa matau tiko vei rau na veisiga kece me dau kele ga mai o iratou na wekadatou na vasu. E, a vica na qari? Right. O ratou na taukei, a vica na qari? E, qo, $80, $60. Io. Io, sa lakolako, sa matau tu vei rau. E rau na bus stop, rau davo tu na vasendre cake, wili kava, io, uni kava. Dua sara na gauna rau sa dadavo tu va na bus stop. Sa kele mai dua na Pajero lolo. Oh. Io. Ka ni matanitu. A tukuna sara mai o tamai Seta vei tamai Mili. E, tamai Mili, bau yakoko. Oi, sa. Bau yakoko, vakaraica mada cei. A gole sara na tamai Mili, sa dola mai dua na turaga ni valagi. Oi, sa moce, sota donu. Io, o tamai Seta koya e davo tu ga va na bus stop. Ale. A taro sara tiko mai tamai Seta. E, cava koya koya? Wei. Taro sara tiko mai na kai valagi. How much for the crab? Oi, sa. How much for the crab? Sini bera sara tiko tamai Mili vei tamai Seta. Ei, dua na ka koya tiko koya qo, me rogara. Io. How much for the crab? Ei, tarogi a cava? O kokono, kokono mo mai, kokono mo mai. Tukuna sara o tamai Mili. Bora mo koko, bora mo koko, de o kila na cava koya tiko koya qo. A tucake sara na tamai Seta. A cava koya tiko koya? Sini bera tale mai na kai valagi vua na lori. How much for the crab? A rogoca sara ga tamai Seta. How much for the crab? Sini bera koya vei tamai Mili. Wei, tubui. Kua sara ni solia, tamata jiji na uca ai. Oi, na kena ivakadewa ya. Kena ivakadewa. A ra gole na tamai Seta. A sini bera mai na turaga ni valagi. Hey, how much for the crab? Rogoca vinaka sara ga tamai Seta na cava tukuna koya. Sini bera koya vei tamai Mili. Ei, tubui. Kua sara ni solia vua, tamata jiji na uca ai. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni Bakers Fresh Breakfast Crackers, ena yakavi vinaka nikua kei na igunugunu ni benisini nei Pacific Energy. Vei ira suka tu na cakacaka. Io, vakanuinui vinaka tale vei kemuni na siga nikua, nuitaki ni marautaka tiko na veiqaravi. Right. Kei na veika e so qaravi tiko mai vale. Donu vinaka sara ga. Kei na nomuni. Right. Dau taleitaka tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Right, right. Ena veitokoni nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Sa na mai cava tale ga eke. Donu. Qai namaki keitou tale mai ena yakavi ni mataka. E au Mika Qalobula. E qo Demisi Kakaya. Ni vakacegu vinaka. Ni tei moce mada. Ni sa moce.